Il y a des silences qui apaisent, des silences pleins, habités, ceux où plus rien n'a besoin d'être dit parce que tout est là. Dans un regard, une présence, une respiration partagée. Et puis il y a d'autres silences, plus froids, plus flous, ceux qui coupent, qui gèlent, qui laissent deviner quelque chose sans jamais le nommer. Des silences où on ne sait plus très bien ce qui se passe. Certains silences disent la peur, d'autres disent la colère. Il y a ceux qui protègent, ceux qui punissent, ceux qui traduisent une distance ou un trop-plein. Parfois, c'est une absence de mots, parce que les mots manquent, parce qu'on ne sait pas comment dire, ou parce qu'on a appris que parler, c'était risqué. Alors, on garde pour soi, on ravale, on se tait. Pas pour manipuler, pas pour faire mal, mais pour rester en sécurité. Parce qu'il y a eu peut-être des moments où parler n'a pas été entendu, des mots déformés ou retournés contre soi, des confidences qui ont coûté cher. Alors le silence devient un abri, une façon de ne pas se trahir, de ne pas trop montrer, de garder le contrôle. Mais à force de se taire, le lien se coupe. L'autre ne sait plus, devine, imagine, interprète, et quelque chose se perd. Peut-être qu'il est possible doucement de retrouver une parole juste, pas celle qui déborde, pas celle qui se justifie, mais une parole sincère, ancrée, qui dit ce qui est là sans se forcer, sans s'excuser, qui permet à l'autre de se rapprocher sans envahir. Un mot parfois suffit pour ouvrir, pour relier, pour briser ce silence qui isole. Parce que disparaître sans rien dire peut protéger à court terme, mais ça blesse. Ça laisse l'autre seul avec toutes les questions. Et ce n'est pas vraiment une sortie, juste un lien resté suspendu, sans fin, sans véritable sens. Alors peut-être qu'au lieu de ghoster, on peut apprendre à nommer, à dire quand c'est trop, quand on n'en peut plus, à rester humain même dans le retrait. Parce que le silence n'est pas toujours neutre, et que parfois quelques mots suffisent pour partir, sans effacer l'autre.